Kan lop taktak khi si. Nihin cu nan aw ṭha zungzal ko nain nihin a von dang deuhmi cu hla nan sakmi paoh biatak bak in nan sak. Maka kha Pathian duhmi cu si. Hi khua kan um lio ah hin kan nih hi inn hriang ah kan um i kan inn in kan hau kam hrawng ah khin faiceu hei ti pawl khi um hna kaw maka van i khan tlanh ngai hi. Ma cu a tlan tawn mi cu lang ak khi tel ve. Zing te hin kan thawh hlan hin ak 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 tiah biatak ten au tawn i khua ka ruah thermi cu ni ceu te hong chuak i rawl te kan tlanh ṭhan cang lai, rawl te kan kawl kho cang lai tiah lang ak hmanh nih Pathian thangṭhatnak hla an sak i mah hmanh ahcun a din den sak lo cu an aw umnak bakin lang ak te hmanh nih khan hla an sak i cucaah cu Pathian nih a duh bikmi hi a fale nih hin zeitluk in dah kan thangṭhat timi te kha a duh bikmi si. Thangṭhat timi cu thinlung in a chuakmi si cu. Cucaah cun ka fale nan dihlak te hla dawh nan kan sakpiakmi cungah kan lawm. Cun sakap nih chim cang ko nain Lela nih hin biakinn a von phanh hmasa bik si. Hmaite ah van chuahter i thlacamnak te van tuahpiak lo hrawng cu ka sia her taktak nain bia von i ruahnak caan kha hika i dikdak ti hrawng te a poh te an rak kan poh zong cu ka von theih lo i kamah riam tam in ka rian kha tam ngai ve ko. Pulpit thiang te tu in thluachuahnak te kan in hampiak ve lela El Paso ah na ṭa le na u te sin in na ṭhan na ngannak ah na u le na ṭa duh an nun bantuk hin duhnung tein Pathian nih ṭhan ngannak an pe ve seh ti te kha tla ka van campiak. Scarlett zong Scarlett hi lam nai ah um ko hna nain a tlawn a har phun si hna. An umnak kha GPS nih khin a kawl khawh lo i kan hnulei kha a pi he kan va kal kan va kal le Scarlett nu nih khan cati cun cati cun a ti nain hi cati cun a ti nak kan kal kan ti ko nain an inn kan chuah kho bak lo. A hnu ah Scarlett pa nih khan cu ka cu kan um ti kan ti hnu ah khan a rak kan don kho i Scarlett pa nih rak kan dong hlah seh inn kan phak kan phak lo in ṭin khi kan hauh hnga ma kha si. Lam lam nai um ko hna nain GPS nih kawl kho lo ai hrat cu lam hlat um he khin rak khat ve hoi na phun khin a cang e. Scarlett zong nihin ah merh zem zuam in anih cu merh zem zuam kho ngai rong lu ah khuazei maw ka theihmi si ti phun khan merh zem zuam den rong lu te hi kan fale tete ah a hniang bik te kan Khrihfabu nih kan ngaihmi hna biakinn te hmunkhat te ah an unau te nitlak lei in Lela kha a nu le a ṭa le u nih hika an van phakpi nichuah lei in Scarlett kha a si ve. Peter nih atu le tete motor ka hon mawk piak hna i Peter van dir tuah kan in ngai. Nan kut beng piak tu. Fapa fangkhat si. A far le nih an zoh thla, a nu le pa nih an zoh thla mi amah ong mi ṭha taktak si. Aho ngaknu dam hi an co te hnga ti khi ka thinlung chung ka ruah tawn. Hi pum le ruah mui le sam bawlung chuih hin han cun Messi tluk kanmah Hakha peng ah cun Messi tluk bak kan ruah mi si. Nihin cu ka lunglawmhnak tling khun. Tuan deuh ah khan cerṭha nih van kan aupi i nan kam a buar sual lai, kan van au tak ve tuah lai hio. Kan van au rih ko tuah lai. Cerṭha nih kan aupi hnu khan kan kam suimilam 2 chung hrawng Bawipa zan he caan hman ka timh caah khan nan umnak hmun ah nan kam sau nawn cip ah khan cun, cucaah cun kan kam a buar hnga lonak ca, a hmui hnganak ding ca, Pathian kan thannak kan aw kan zai a hmui hnganak ding ca kan van au tak tuah lai. Thangpi nan au lo cun ka can nolh sak thluahmah lai hna caah thangpi nan au lai. Pathian cu ṭha a zungzal in. God is good all the time. Pathian ṭhatnak hi atu hrawng ah hin ka ca hin Pathian nih a ṭha kun hin ka ruat. Zeicahtiah cun kannih Laimi hi Kawlram chungah a ummi mi zeihmanh nih a ṭhin cimi minung kan si lo. Kawl zong nih safak tiah hmuhmi kan si, Zakhai zong nih safak tiah hmuhmi kan si, Sian zong nih safak tiah hmuhmi kan si, Kachin zong nih safak tiah hmuhmi kan si, Karen zong nih, Kaya zong nih. Kaya hoi khi an ram hmete nain an ram in khe timi khi let khi tur lak chuak cu. Ram hi ṭha seh uknak ṭha seh la Kaya khi a rum tak hnga mi bak si hna. Mawchi hrawng bawl khe hrawng khi khe cawhnak hmunhma lawng te si. Cun marble hi marble lung hi Kawl nih cun sacin cio an ti. A khi khi Kawlram pumpi an phahmi marble khi Kaya ram chuakmi si. Kachin ram hoi hna cu sui le ngun, lungvar mansung, jade, ceusing, payin, a phunphun chuak. An thingkung zong a ṭha khun. Sianram zong Mainsu kan kal le Mukuk kan kal le Mukuk hoi hna khi Sianram sa nain Niwun cozah nih Mandalay ṭai ah a lak diam cu. Vawlei cungah a ngan bik ruby mine timi cu Mukuk rak si cu. Makha si hmun dang ka dang hi zakhain tiah le an an rili to a ṭha i Kawlram in Singapore ah kuatmi lobster pawl khi zakhain ram chuahmi lawng te si cu. Kannih Laitlang he zeihmanh a chuak lo ah mi nih an ruah. An rak thei lo cu. Pathian dawtnak a chuak. Hallelujah. Pathian dawtnak fek te a umnak ram cu Kawlram ah Lairam lawng lo Chin Chin pi ne lo si cu. Mu cu cu biapi bik si ko ta. Pathian nih a hlumhmi kan vawlei si kha a rak biapi tuk. An hin ah zoh u law hihi ka bia hmai thi ah hi Bible chung i kan luh hlan ah von chim tak ka duhmi cu an hin bantuk i Kawlram a si te hnga mi khi Pathian nih tuan tuk e theih chung. Kanmah hlan ah Kachin ramtang an lut, Karen ramtang la an lut. Asinain Kachin le Karen nih Malay taktak hmanh dawk an phanh khawh tuk theng lo cu. Kanmah hlan in hriamnam an tlai nain kannih cu an hnuzul hnupi lawng si. Karen hi thongkhat cu 40 le kum kuan ramtang an lut. Kachin hi thongkhat zakua sawmruk le kum khat ramtang an lut. Kannih Laimi cu thongkhat zakua sawmriat le kum kua hrawng lawng kan ramtang lut mi kan si. Mi hnu a zulmi te mi hnu dawn kan si nain America ah minung thong sawm sarih hrawng kan vong um. Canada thong thum hrawng an vong um. New Zealand ah thong khat le zanga thong hnih hrawng an vong um ve. Atu Australia hin thong 20 hrawng an um ve cu. An tlawm te lo cu. Melbourne hrawng khi cu khaban khat ve cu. Adelaide hrawng khat ve cu. Canberra e, Coffs Bazar e, Perth e. Australia ram khi Laimi nih a cul bak an cul. Europe ram vawlei cung i ramdai bik annih cu tuan piin an rak fim i an ser khawhmi si tikah Norway ram hoi hna khi an hin khin Norway minung khi rian ṭuan loin um hna seh law a ra laimi kum 30 hi ei ding an ngei lai an ti. An hin in rian rian ṭuan ti loin um hna seh law kum 30 chung ei ding an ngei lai an ti. Cu ram hna cu Laimi kan nih kan ṭuan kan thawhmi marak i tel lo nain Laimi Pathian nih Laimi vawlei a ser ko cu. Denmark cu ṭhiamṭhiam si, Sweden cu ṭhiamṭhiam si. Pathian nih nihin kan ton Laimi hi a theih tikah ka fale hi a ran khawhnak ka ti khin hmun ṭha lei ṭha tampi ka phanhter hmasa hna hau. Laimi cung i a tuahmi hi Pathian hin Israel mi hna sin rak tuah ve cu. Israel ram in diamond a chuak lo cu, sui a chuak lo cu, ngun a chuak lo cu. Asinain vawleicung a chuakmi paoh te kha Israel ta si dih. Zeicah vawleicung ram a ṭhatnak vialte dakaw hremnak a rak tlun lio ah khan Israel ram chung i hremnak Rom siangpahrang nih a hrawh cikcek ah khan meicika bakin phuk vawlei kil li ah an zam i chaklei an zam, thlanglei an zam, nitlak lei an zam, nichuahlei an zam i Kawlram hmanh ah atu Rangoon hi synagogue pakhat nan hmu lai Rangoon ah khin. Rangoon tiang ma tok rak phak cu an rak zamnak ah hin. Makha si tikah vawlei cung ngeih le chiah a ṭhami vialte kha Israel ngeih cat sak ko. Ma cu caah cun harnak a tlun tikah hin Mirang nih blessings in disguise harnak thil mui dawh lo chungin thil dawh te Pathian nih a kan pekmi kha blessings in disguise an ti. An hin ni ah hin Laimi hi Kawlram miphun rel cawk lo lakah thimmi miphun kan si. Muihnak chung i a um lio ah hin a ceutu ding bak ah Pathian nih hin ceunak petu te ah Pathian nih hman mi le hman a timh cuahmah mi kan si timi hi philh awk si lo. Zokhua peng in, Mi E peng in, Senthang peng in Halkha khua khi minung thong sawm li thong sawm nga an um ve cang e. Thlantlang peng in, Zophei in, Lautu in, inn khat minung pahnih pathum ramhranak a pha lomi a um ti lo tluk lo si cu. An hin ah Kawl pawl cu rian kawl ding an ngei ti lo. Rian ṭuan ding um ti lo, sehzung pawl zong an ṭuan ngam lo, lei a ngeimi pawl zong lei chung ah rian an ṭuan ngam lo in an um i a donghnak ah cun ei ding bar ding dok an har tuk cu nihin ah hin. Kannih cu cu si lo. Thlantlang mei an van kan duah piak ciammam e. Ṭio ral te hoi ton ne. Mizoram ummi Mizo kan u kan nau nih dakaw nuam ten an rak cohlan hna cu. Karen Thailand lam i an vat cing ah Thailand palek nih he tiah an dawi hna an kher hna an tlaih hna cu. Kachin hoi hna khi internal displaced persons IDP ral ruang i inn a hlum ngam lo i thingtang ramtang i a dormi pawl kha annih Taluk ram ah vazam awk har cu Taluk ram cu communist ram a si tikah midang kha an ram chungah awl den luh kho si lo cu kannih Laimi cu Pathian hin a hleice te i dawtmi kan sinak khi ani hi kan hmuh lo ahcun nihin ni Pathian dawtnak kan hmuh lo ahcun thlarau mitcaw na si lai. Kanmah kan vong har kan ti Russia nih Ukraine a van luh hnawh ve. Kum zabu kum 20 le kum khat chungah hin cun vawleipi hi daihnak, remnak, dawtnak in a khat rua lai kan timi kha si dawh a si lo. A cang kho hngami cu nuclear war hmanh kan tong lai lo ti khawh si lo hi. Zaangfahnak tein van van te nih khan zamaw cawn te kha van ka kah piak to. Biathlam a ngan pakua a hme 16 cawn te kha van ka kah piak to. Biathlam a ngan pakua a hme 16 nak te kha. Kha van rel to khi. An rang cung ralkap hna cu nuai zan hnih an si tiah an ka chim. Kan Bible cauk chungah a hnu bik ral dohnak kong i ṭialmi tu si cu hi. Million 200 ralkap million 200 kong ro chim cu. Hi ralkap million 200 kong hi khuazei ralkap mat zan hi cu um lai lo. Asinain Taluk nih an hin ah hin a herh ahcun nazi pain chungah ralkap million 200 ka ngeih kho ti. Annih cu 1.5 billion an si cu. Taluk ram i lu uzi cu a tanen tan thongkhat le tan zanga, tan thongkhat le tan zanga minung kan um i i herh kan ti cu cu cun ral a do kho ngam mi hi tan zan hi kan ngaih ti. Ahohmanh ka ṭih hna lo ti ve cu kha. Ahohmanh nih ka ti hna lo. Ka kalnak lam ah Taluk ka kal ah cun ahohmanh ka kal hnanak lam ah an dir kho lai lo ti ve cu Taluk nih tuah. Russia nih le vawleicung ah nuclear hriamnam keimah nak tam deuh um mi an lo i Ukraine ka dohnak ah a ngamh mi rak lut u kan pah chih hna lai kan ṭhuat chih hna lai ti. Cu tluk cun tler khawng cu kha ahodah an si? Satan a puar thau mi dawk nihin ah hin kan lak ah hin hi tluk a puar an puar thau cu. Nihin ah Kawlram sining kha zoh law cozah kan sin ti cozah pakhat nih mi thil ti duh paoh an va fir tawn si mi khi duh paoh va thah tawn si khuazei hmanh ah justice judicial system completely collapse. Biaceihnak taya zung kal awk zong a ṭha ti lo. A tlaitu ah mi a tlaitu ah anmah taya cuaitu ah anmah bia ceihtu ah anmah tehte khantu ah anmah. Ma cu ahcun zeitin dah taya sizin mu justice system cu um ti lai. Kawlram ah nihin ah um cu injustice system a si. Injustice system cu Satan ta a si. Pathian ta cu dinnak a si justice system. Cucaah cun nihin ah hmunkhat te ah ruah ka van duhmi hna Bible ca ka rak i thiammi pakhat nu phan van kan kah piak tu thangpi in kan rel tuah hna lai. Kha phungthluk bia dal 20 le dal hnihnak caang ruknak a sami lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah amah cu a pial tak ti lai lo. Amen. Kha pahnih van kan kah piak ko ho. Phungthluk bia dal thumnak caang ruknak te ka van lai. Rel usih. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih a lam kha na lam kha aan tluanter hna lai. Amen. Kha van kap cuahmah ko. Mathai dal ruknak caang 30 le caang thumnak van rel usih. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Amen. Kha Micah, Prophet Micah dal ruknak caang riatnak zawn te kan van rel lai. Cucaah Micah nih aa thawh i ka kio ka rak lai i taklawng le kelawng in ka chok lai. Cenghngia bangin ka ai lai i thetse ram ah ṭap lai. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. A donghnak kha a ping an ka kah piak. Hi ka ti kan um ko seh. Hi justice kong si Pathian cu dinnak a duhmi a si. A zumtu hna sinin dinnak tuah kha a fial hna timi tu si. Hi dinnak tuah a fial hna. A zumtu mi hna kha dinnak tuah a fial hna timi Micah Prophet Micah dal ruknak caang riatnak. Kawl biaknak khi an hin ah hin Kawl tampi nih an i zahpi. An cawnpiak hna nak a dang, an tuahsernak a dang. A biapi te Kawl minung nih Buddha pawl nih an uar ngaingai mi a rak simi Tiruku phungki pa nih Tiruku phungki nih an hin ah mithat lainawng taktak ralhrang tak simi Min Aung Hlaing te a dirkamh hna tikah phungki tampi an lungrawk. Buddhist pawl Buddha bata a biami vialte an lungrawk. Zeicah? Kawlram nih a cawnpiak hna nak ah hin minung nunnak thah cu chim lo saram thah hmanh a fial hna lo cu. Kan zuatmi kan caw, kan na, kan rang, kan meheh, kan ar cu chim lo, kan vok cu chim lo. Fikfa hmanh dakaw thah dum Kawl a cheukhat pawl anmah an biaknak chung biatak te an hnemmi cu fikfa nih seh hna i a paw sen der dul in thi zuk a chem tuan chem lai an hmeh an hmeh that lai lo nunnak a ngeimi si cu nunnak timi hi annih cu zeihmanh an theih lo caah an pawcawmnak cu ma si ta an ti hngerhte inn chung lu zong ah khin a phiah ten an phiah lai Ka hawinu nih hmunhma um lo nain kan inn pawng ah pangpar tete ka ṭhawi hna ti. A cu ahcun khuazei in dek rul a rak chuak ve ti. Nan that maw ka ti. Ai thah nem nam cu. Kan nih Buddha nih cun makhoi a lut mi kha thah phung si lo. Kan ṭih si le cu hi a ṭhaw hi a ṭhial te tuan ka dang ah a kan cuk hnga lo nak hmun deuh te tu khan ṭhial phung si a ti. Rul hmanh an nih cun that lo cu. A cuan a kha pin ah an nih cu hi muai wei yen nguai wei ne timi khi an zumh. Rul a lu ahcun phaisa muai timi cu rul, nguai timi cu phaisa muai wei yen nguai wei ne a ti an zumh ca zong ka va si lai asinain hngerhte zong rak than duh lo cu. Phungci ciong ah Hngerhte zat an lu zong ah zeitik hmanh ah thah phung si lo. Ṭhawl te tun ṭhawl phung si ko hna. Ka dang deuh tu ah ṭhial si phung hna. Asinain nihin ah cun ka kha si. Dinnak a um ti lonak hmun ah khua sami miphun kan si. Dawtnak a um ti lonak hmun ah khua a sami kan si. A cu caah cun an hin ah hin Chinmi ca hin thluachuah nganpi a simi cu kan biakmi kan Pathian mithmai zoh in kan Pathian duhnak tuah i Khrihfa a si lomi hna nih Jesuh Khrih hi ziah kanmah kan biakmi nihin ah kan nunpimi kan zumhnak nakin anmah ah hin pei dinnak rak um hi dawtnak rak um hi zawnruahnak rak um hi thlachiat ruahnak rak um hi tiah kan Pathian muisam kha mi kip sinah langhter caan a si. Atu chungah cun dawtnak le zawnruahnak le thlachiat ruahnak rawl a ngei ti lomi hna na u na nau kha go in peace tiah na va ti hna ahcun an ca sullam ngaih ṭung lo tiah tlangcung cawnpiaknak a rak kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi si cu a khua a sik i puan vorh ding a ngei ti lomi kha puan tu na ngeih lo chin te kha ṭhenh ve loin a lawng in dai daihnak he va kal ko tiah na ti ahcun sullam ngei lomi a si tiah a kan cawnpiaktu kan Bawipa a bia ko si cu. Cucaah cun ka nau le le ka tu le ka fale le nan dihlak te an hin ni tiang ah Bawipa nan sinah um ko ti laknak cu nan thinlung nan i thleh i CBC Khrihfabu hi mihar hna caah phaisa tiah au lengmang seh. Cuka cun cuti cun bawmh an hau tiah au lengmang seh. Pathian nan dawtnak nanmah nan ṭhatnak ti kha si lo Pathian nan dawtnak Pathian nan ṭihzahnak Pathian nih i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi nan nunpinak ka zoh tikah cun I am proud of you. Ka thinlung chungin kaan porhlawtpi ngaingai hna. Satan sinah rami porhlawtpi nak bia si loin kan Bawipa nih a kan fialmi te a nunpi mi nan si timi kha member zanga man a tling lomi kan si. CDM ca van ti si member 700 e 800 e 600 e timi pawl phaisa nan pek mi nih tam tuk in a lot hna. Phaisa mi nak kan ngeih ruangah si ti cu ka zum lo. Bawipa nih nan hna chungah bia chim i nan thinlung chungah zeite ka dik Pathian nih a rawnmi a um caah hi vialte hi a theipar a lang ti ka hmuhmi a si. Pathian nih thluachuahnak tam chin in pe hna seh. tam chin i ṭuan ding rian ka um cu. Atu ah nian te ni ah thlanrawn hrawng in lungrang in thlanrawn hrawng in rak buai pa hnai ṭal in tlangzar in dokthek in ramthlo hrawng in ramthlo Baptist pastor pa hoi hna cu bom nih a ke puah tikah a ke ka khat a bul i atu hi Falam sizung ah um lio si. Ral lio ah cun pastor um lo tor lo um lo zei um lo a kha kha ton cio duahmah si ko. Tong cio duahmah i an ton tikah a himmi nih a ran khawhnak in sizung ah tlikpi sama te sin na tlikpi khati va tlikpi pa zong ah a tlikpi mi hna tu kha tlikpi mi tu va nun he a tlikpi tu zong thihnak va ton khawh a si. Tlang khua an zei lo an zei lo bak in hong zam mi tu hi Reverend Thong Ling Mual Hlun te khua nizan ti ni ruang ah koi an zeihmanh i lak tak manh lo bak i an lawng bak i an nu hrual an pa hrual le an zapi te a zam mi he a za bak sana a ho sinin dah Pathian kan ca han ar phuang lai tiah an ruah ti cun CBC USA ko si cu Rian an ṭuan thiam lo cio cang tikah khan aho nih an fuh hna zongah ti le rawl a hlei a vuang in an ngeih cio ti lo tikah khan atu zongah emergency ten khuar kan khan piak ko ti si. Cu bantuk caan lio i awlok chong i a ummi hna caah Bawipa nih a herh ning tein a tampi kan va samh kho lo zongah kan von samh cio duahmah i a vong i hlum tik i thil lianngan rawlṭam te hal in ummi hna awlokchong vansansang in ummi hna caah Bawipa nih thlahmi Bawipa nih kutte samhtu i a kan hman kha zeidang thluachuah vialte nak dawh ka sunglawi cu kan Pathian min thangṭam ko seh. Zei kan si ruang theng ah khin dah an hin ah hin mah tu kut a samhmi si loin rawlṭam te halmi hna tu i ca i kutte angka zal chungah kan zal chungah chuah zau i a pemi kan si. A cu dirhmun cu minung tampi nih dir ve an duh dakaw. Voi tampi cu ah thilo nung lo na chun tlak kan dir OT kan tuan phaisa long lo lan hal Pathian a ngaihchia lai. Chun le tlak tuan a duh ko nain rian a um ti lomi khuazei hmanh ah rian va kawl len zong ah rian kawl awk a um ti lomi hmun le hma a ummi hna caah zei lawng dah tang rawlṭam lawng pei tang ko cu. A thing hnah kip va ṭo zau ei ding le ṭha lo. An hin ni ah hin ku le ka nau hna, cucaah cun kan rian tampi Pathian nih kan kut cung chiahmi hi a kan dawt ca ruk si cu, a kan bochan ca ruk si cu. Na bochan lomi khi rian na fial lai lo, na zumh lomi khi rian na fial lai lo, a kut cung zongah phaisa na chiang am lai lo, chan hlen lai ta. Bawipa nih na kut chung i thluachuah van ni za a bungh len ko mi hi an zumh ca ko si cu. Ka fa a si, amah duh pang khua sa lai lo, a pa ka duhnak te ah hin thluachuah a kut cung ka pek mi hi a hman lai ti a fian ca dakaw kan Bawipa nih na kut cung ah chia cu. Mathai dal ruknak cang 30 le cang thumnak ah, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things will be added unto you." Pathian pendinnak le Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Pathian a pennak le a dinnak kha kawl hmasa law. Zeiti? All things thil vialte na herhmi kha chap chih na si lai ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A kan chap chih luai mai len ko hi. A kan chap chih luai mai len ko hi. Ka khuaruahharmi cu a luan ciami kum 20 hrawng ah khan inn ting hnih le a cheu man hrawng he cu inn man fak ka lung ah kan rak ruah cu. Atu ah tingli man e ti zong ah nan cawk bak ko. Ting thum le cheu ti zong ah nan cawk bak ko. Ting ngai ti zong ah nan cawk bak ko. Zei ruangah thil man a kai kan ti nain Bawipa nih kan kut cung i a chiah ṭhan lengmang mi tam deuh cu. Hallelujah! Thil man a kai kan ti kan pek awk aya ma cu ei tiah Pathian a thei lomi nih cun an ni caan cu hna phih caan dawk si cu hi kan theihmi cu bawmhnak halnak lawng te cu si pom cu ta. Asinain hi hna hi ni ni khat i a dih tikah par dawh te par te lai i tlai dawh te tlai te lai i ai Bawipa nih a kika lo a lo hma hrawng te khin a rak ka hman ve khiti khin maw a si tiah khiti khin maw pangpar dawh te te an par cang tiah enjoy nak ni le caan Bawipa nih a kan pek te lai. Ma cucu America nih Khrihfa tuanbia a thei ngaimi a biapi tein Baptist pawl an kan ti tawnmi cu Laitlang ah Carson siangbawipa le a nupi Laura an hon kuat hna. Dr. East te an hon kuat hna. Dr. Trey te an hon kuat hna. Tidim ah Dr. Cope an hon kuat ve. Dr. Cope zong a thi Tidim ah vui loin Halkha te ah siangbawipa Carson siangbawi vuinak te vui si ve. A khan hna an rat hna nak ding ca khan hnu lei ah a dirkamh mi hna pawl nih thluachuah Bawipa nih a pek mi hna rel in kha hi Chin Hills hi rian an ṭuannak hi kan siangbawi te nih hman awkah tiah an rak pek mi kha an hin ah tuanbia theimi nih cun an kan lawmh tawnmi cu kanmah tu nih an sinah lawmhnak bia chim awk kan si nain dawkaw piang pian tun anmah nih kan sinah lawmhnak an chim cu kan siangbawi te nih nan sin te ah razau in rian an rak ṭuannak hi a hmun le a hma zong kan mitthlam zong a cuang kho lo ee an ti. Kan rak in tlawng kho hna lo cu maw an ti. Asinain an hin han America ram ah makha kan siangbawi te nih i harnak phun zakip tuar in thawngtha bia an rak chimmi le Pathian rian an rak ṭuanmi vialte America ram ah pangpar dum bantuk te nan par i kan i lawm tuk ee an ti cu kha. Kanmah tu nih an sinah khan, "Oh, thank you so much," ti te kha a chim rua kan si. Aho sinah kan va chim hnga ti awk cu kan va hngah ve lo cu ta, minung cu tam hna ko. Asinain a theimi nih cun kan i ton tikah Dallas Fort Worth area lawnglawng ah Chin Khrihfabu cu pukul 30 um cu. Matupi hmun hnih hrawng a pum. Cun Zotung zong an va i pum, Tidim zong an va i pum, Falam zong an va i pum, kan nih lei kan va i pum i Dallas Fort Worth lawng hmanh an tampi va um i America ram kor piat ko Chin churches cu pangpar te bantuk hmun kip par cu. Maka kha Pathian minung hna nih an hmuh cu thluachuah ah dakaw an kan ruah cu. An kan hmuh tikah hin an caan thluachuah nganpi dakaw nak si cu. Cucaah cun nihin ah hin vuivai hlah usih. Dinfelnak in nung usih. A hmaan lomi kha a hmaan lo ti ngam usih. A hmaanmi kha hi a hmaan te ti ngam usih. Nihin ah hin Aung San Suu Kyi nih zei ruangah dah Bu Choh Ci nih zei bantuk an hrem zungzal, hlan zong an rak hrem cu eh. Tan Sui le Sawmawng chan lio zongah ing cia cho in a ke kiak lomi, a mit a caw lomi inn rumro ah kumpi kum 17, kum 18, kum 19 hrawng an rak chiah te hna kha a fawi lomi dawk si cu. Inn kam in le motor ka viu vo viu vo viu vo tiah chawh ṭung ka minung hoi khuazei an kal hnga tiah a theih ko cu, khui hmanh kalnak nawl pek lo. An hin ah le cu chuak ṭhan. Asinain a ṭih hna maw a ṭih na sai lo. Zeicahtiah the truth, justice timi cu keimah ah a um. Khi hna nunnak ah khin lih a um, hrokhrol a um, nahchuahnak a um, duhfah hakkauhnak a um i a khekhi a si awk a si lo ti ko aa fiang cu. Daw Aung San Suu Kyi nih a ṭih neih sai lo. An hin ah an tlaih ṭhan i khuasei radio zong an ngaihsak lo, zeizong an ngaihsak lo, zeizong an ngaihsak lo i a um sawsawh ko cauk a rel awk a ngeihmi hnih khat te dah rel ti lo ah. Asinain a lung a rawk ma? Ni ni khat ni ah cun Pathian nih tuah u ti a kan timi justice a nunpimi nih hin teinak kan hmuh te lai timi kha zakhat zakhat aa fian ca si cu kha van zo reu Peter nih a cucu ko a dirpi cu sinan an thah a sung mi lo lo mei an thah tikah a nun lio i a chimtakmi Pathian thawngṭha bia chimtakmi cu pei rong nung cu a nunnak a pekmi Pathian bia a nunnak kha Pathian bia ca dakaw a pek cu a thih hnu ah dakaw phaw Peter bia si zongah Paul bia si zongah an thah hna hlan nakin an thah hnu ah dakaw an chim an phuanmi thawngṭha bia kha hmual a rong ngei deuh cu hallelujah a cucu Khrihfa hna nih kan biakmi Pathian nih a ṭhawnnak a kan hrawmhmi cu cu si. Fei in kan sawi kan thi. Kan tei hna ti an ruat. Kan tei an kan tei lo. Thi nih a au peng i bia chim peng. Nunnak nih a ṭialmi kha a rung nung. Dinnak an nunpimi nih bia a run chim. Cucaah cun nihin ah sawm kan duhmi hna cu dinnak Bawipa nih dakaw dirpi kan fial hi. Felnak, felfainak dakaw kan fial hi. Thlachiat ruahnak nun ngeih ding dakaw kan fial hi. Zawn ruahnak, zawn ruahnak timi hi compassion, compassion an ti. Thlachiat ruahnak timi hi Mirang holh ka ruat lengmang. A zei a zei zei tin dah kan leh lai timi ka thei lo thlachiat ruahnak hi. Laimi nih thlachiat ruahnak timi biafang te kan ngeihmi le kan nunpi mi hi Khrih chungah a rak ummi lungput dawk a si cu. Cucaah cun Chin timi hi kan Pathian nih kan umnak hmun paoh ah ceunak te a phortu si ding dawh kan fial cu. Dinnak na ṭanh lo ahcun Pathian biatak in Pathian chungah na nun i Pathian zong na chung a nun lo cun dinnak timi kha na chungin a lang kho lai lo. Atu ka chimmi paohpaoh cu khualei a rami si ti cun Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Jesuh Khrih nunnak kan chungah a nung i acu nih a theipar pimi lawng te an si caah kannih cu mah zawn ruat si loin Jesuh nih mi vialte ca i a nunnak a pek bantukin a hnuzul kan si. A zumtu, ah, Pathian ka theih, Pathian ka theih, Pathian a thei tinak nakin Khrih hnuzul a si timi kha kawhhnawhchan deuh kan si. Zeicah? Kan Bawipa Jesuh Khrih a hnuzul hna a thim hna ti kan follow me, follow me, follow me ti lawng te kawh hna. Followers timi cu kan Bawipa duhnak a tuahmi kha followers kan si. Kan Bawipa duhnak a tuahmi cu kan Bawipa a zummi an si. Cucaah cun a ra laimi kan nunnak ah cacawn nili zan ah caan ah khan a fak nawn ten ka au i vaurawng an a fak han a au tiah kan mi am ai an ti zong ah kan van ko hna seh an hin ah hin kan Halkha pi khi hrawh an duh cang. Kaya fak taktak in an ṭhuat i kaya dih hin Chin hi a pahnihnak ah ṭhuat an duhmi cu a si ti cu an kan chimh cio. Kan Halkha rawk sehlaw Zokhua peng nih zeidah kan panh lai? Lo le inn lawng panh a ngah lo kha. Halkha lo in khuatalei kan nung kho lo kha. Mi e peng, Zokhua peng, Senthang peng, Halkha pi khi Thlantlang tuah bantuk kan tuah hna sehlaw Halkhan le khuathlang lei zamnak a va hlat ngiangia Thantlang lei kan u kan nau cu ṭio kam hai an naih tikah annih cu a rang tein an zam kho. Kan ngaih kan chiah timi he Israel minung hna nih Jerusalem a himnak ding caah sian lo ti an rak ngeih lo bantuk kan dakaw kan pek ve hau cu. Jerusalem khua khi voi 20 le voi nga kheng te ral nih an tuk. Khuama caan ah cun an lak khawh. Khuama caan ah cun a tuk tiang lawng kha an tuk khawh i harnak kha va pek hna in kirtak hna. Voi 20 le voi nga kheng te tukmi Jerusalem Israel minung nih an nunnak dih in an ngaihchiah dih in Pathian khualipi Jerusalem cu an dirkamh zungzal ve. An hin ah fek ṭhup in Bawipa nih a kilven cang hna. Aho ram hmanh nih Jerusalem hna hnawh ti lo. East Jerusalem belte cu Muslim nih annih kha West Bank area an telh hna tikah khan cucaah cun zumtu nih Israel miphun nih dinnak, felnak, zumhtlak sinak, ngeih le chiah an sining dihlak in an khualipi cu an kil. An hin ah hin nangmah dawkaw siangbawi te luruh phumnak siangbawi te luruh phumnak kan khua khi nangmah le keimah dawk kan kil ve hau cu. Dinnak kan timi cu mi ṭhalo hna kut in kan income zong si cu mi ṭhalo hna mi depde hna mi hrokhrolnak kut in kan khua le kan inn le kan lo le kan ram humhak kha dakaw an hin ah hin dinnak nih i a chuahpi dingmi le dawtnak nih a chuahpi nak ding le daihnak kan duh hnanak ding ca cun a khan hna pawl kan zoh sawh hna chung paoh cu daihnak khuazei hmanh leng kho lo. Daihnak leng seh kan ti ahcun buainak a chuahpitu hna kha kan donghter hna hau cu. Cucaah ka u le ka nau hna, atu hi kan rian taktak kan i thawk ka lawng si. Retheihnak kan cung i a tlun tikah lunglawm tein Bawipa mithmai zoh in kan minung hawi awlokchong cangmi hna na zoh tikah Bawipa nih zei bia dah an chimh? Kan ram na zoh tikah Bawipa nih zeidah an chimh? Kan miphunpi na zoh tikah kan Bawipa nih zeidah an chimh? Kan dihlak tein Jerusalem a him ṭhan hna rak dal ṭhat ṭhan hna ca Nehemiah cu Bawipa nih a van fial i siangpahrang Cyrus kha thinlung chungah khan Nehemiah kha ka thing le ka rua vialte a herhmi von i ken von i lak pah law Jerusalem cu vong rem. Nehemiah nih ahodah tho lai a ti Israel mipi nih kannih zong kan tho ve lai ti an ban an lar i a kum kum in a rau rua lai ti an ruahmi cu zarh 50 le zarh hnih ah Jerusalem khua cu Nehemiah le phun dawtu Bawipa nih Bawipa khualipi a dawtu hna nih zarh 50 le zarh hnih lawnglawng an rau. Cucaah cun Bawipa bochan in dinnak kan ram ah kan miphun ah kanmah Laimi chungah um hnganak ding ca te ah hin thazaang pek ka van duh hna. Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh.